God is good, and all the time. Before ntara kwana checking ese program ya hotero uko tolimie family bogi mo ya obwenge mwana Eve bogi mabua ya obwa obwenge lakini no buya bwalenge bogi mo buya obwenge bunali tolikogwa unaimi mo beyange matukongo erale na babeba tutwe mabirango erale obeane. Kabla ntaraleta rambirambi chiane se family nganchire ndi organize a team yenene abali thank you abana baite twa decided ngabana kibakorere form 4 iba bakoba isiko ti abagenda banyora skill before they join universities. Actually umwana Eve no mwana wetete wankwenda university. The team ya jiri wanafunzi walibande mons nainu pole asokumo Syria oyomeno nganchire ntambwe kyombe kende. I have a big team from the county. A team in Korea County, about several chief officer, advisors. I can see you here. Ebus Mamadu. Yeah, like a model. About Mira. A good show. Mbiamono asoja kwa a family poll. That was a big team. About Kiss led by the chairman. Always. Chamanoro Montomia Mbiamono ne team ya oyaba once asoja kwenda na Paul omwalimu ne family ya onomungna ntaitengere bageli mbakere Paul asoko musiri omwana Eve bashimira balegaiga. And I want to appreciate singing abantu mpaka mwashimomba kinamwenge na umwalimu school nande mwachire no busani obuya karibu mheshimiwa Ibrahim Mbiamono to welcome us here and gendra ayo matu watu mangana manga nabo kirite ngenjega actions na chigo kwana mono mheshimiwa Ibrahim yendongera kwana gaiga ikebesa achereka na kiretunga obera attack incho muntu mutangani na aligitia baskali wakamnyoka mpaka moyo. Lakini baadaye mheshimiwa Ibrahim wakaonjoka baadaye ngansi boko ragendo kike aiga abantu barwana mwino gari na toisa ransteka ko bansi boko raki obate barwana muna tole gaiga abantu barwana ene town gatibono iga ko baningo Simba tende yeta Simba ndaisi go watoka ande na wangu tigabanya watoka entegeten kwa nebintu bitatu Daraja elia ya kwano nga accident ya veiroro abana bankuru ajiri basirire na aboleti omonto koroku makabongo engineer ye region ya Kenya na igura abantu 70 more than 70 bakorera asali nande mumwa ete byanga kidaraje mwensi mulege ntugonyara kwenye kuna mne account tomocha ntunye kune torosi there is an audit kweli ngakikuwa bogotie para ya Kenya ugachikorosi mne account lazima ujibu maswali yale. Lakini injinia makabongo ntwe wanadinabo le mheshimiwa on the only solution ye Daraja is an interchange. When the president was here, President William Ruto, we spoke agandenga Simba muwate town tiyo kare town iriga ni STT hemo
akambuli mpaka asali mwinyure tu kuona igoro ye para monte contractor yaringe gaiga gochama tukaya watembra ke aenkol merami no bukombe obukombe bwo enda mugondo abantu baenkoraki nakyurari kurwe president esomero umuntu uyu naroli gakendrete gas ngora president ngochire gaiga gocha kuigura cancer center awfully ntomotevi naende tomoroki abantu ngakibakura asali so that the national government ediri ne paleli lakini alternatively abutoja koliji besa tolinga ki inchira ki mbadala togotumia bamraba yetu bechi pigipigi ga kimwensi ekiagera morwa abantu banyoli kisi na igule yera nirense esengenje ajali ntage temba save nenu kimoko gendi kaba makini chipikipi onye to gukwa okumia okobekerema obugimo bwawo bwensi na bali moko endi chigari please observe the traffic rules egento gya kabere na tebe gugaiga na chief thank you mwali mete metali menene imaiga esengenje okubeka amache mwali mete chipa punchiroro pa punchi mtu akwantano mheshimiwa Zaire chipa punchire di president yakite kekaba chipa chiachire ekiara amache ta akoruga igabo baracho aiki musocho mate bantu ge batarakoraki batarani with wasco besanke bochanja no bunge bwaringe wasco gali tigamba ashwe nabo rosi bwa kero na kitenkanyora bago sangere milioni 7 gross revenue lakini lero ekira bago sangere 22 million per month igo probably nganto nyore chibesa tunyare kubekera abantu baita mache koru aiga wasco company again to nataka nkwana abantu baminto bali mwakwana igo buguma bwa kongere nekemaye osobono gabo barachombye mulekera mulangi na tawo ebo kongete ensengima Kenya Edora kale 165 nje ika 168 ikaira nanse to 65 bintombi kale rice rasma tube komoki torolena ki gusi ya iteko nyasaye nato siziniti nembura lakini imbreye nto ko limbura nto ko bekambura rasma torenga ki to koromoki nebi ntibirenda do kwane sengencho ya maskani yo mwana Eve osirete nga echeche nyingi aigabusi lazima tukole nto wakora magendra sa abantu bakuga ku January mpaka December tokwenda kokora muradi yomo esejya tokwenda none basari yo mwana basari amasasi yakoraki hakwa tokwenda matanga bnaye esejya koraki ya na sababu teyo Simba bwangire obuyubuga lingegaiga mbogendera pastor andigaiga ai baba nyete no bwate enyangi tranyo ya I'm told za pre-wedding ninche ngiche nyangi Pastor, enda etente bintu ibere. Ekanisa you must be on the lead. Ko condemn
any violence, any type of violence, no any stage managed, lazima iwe condemned. Ikiera gaiga yani karasa liye madonyo taito koite sese karanye yetaki libe. Aroki na Simba no monto mubale omube na koli obo campaign na biro mu governor egasiane no colleagues obo ibi abantu amintu bwarenge bosongoga epara okonyore takoliri chi contractor cha enko chi para isana cha koraisa to ibere nchi aba enko ko mubuko ende ko rukunga Simba Road gose ko kuna Simba Ibrahim Ngubo Road pale ne monyere roga ya nere ga gabo baracho ya e pale ende kare monyerero uko chikonyiriki teyo abantu mwoko iguba kuoga na chi contractor mbali contractor ne chi broker balingi ba mayidenga na ba kwa na ne governor ba kwa ne chi contractor ba nyore percentage yabo bata na badenga nche gasiane ngokora mpaka baikire asibona baligiri abajumbe na baro ba chi broker ngo badenga ki nche ntaba mugaka 24/7 in the alert. Mpaka na moisonde na igo montondo na rawonjo kana nganta percent agwonjo kana ngatebi chi contractor stop that business. Nga mondo na ro sangiri 30% iri na Simba. Enyagita alia ngachibe ase chigo sangiri wa chiacha buone. Tuaba kana ngabeke bengi. Ngakiura sangiri chibesa wetro mutandao chike mutonto chimago cyo buchebengi abantu baminze nyagitari yetu matega bango sangiri milioni 47 choka metinye tatu kurumicha ngatache pipe yo bwebi bona yeto ko sangiriya milioni 200 obororo moyiwe abantu obwadega bakuga ngao Simba kana pending bills Simba ngoba denga onyo mondo ga korte gas kakimo wanja mwaka lakini ayane kanisa nere ga ya pastor ba nembale ga no eni nimweka banyene mwanjije ngakane embe ya abantu aminto ntagitenko lengo tebaya asechi ward Jones 45 chia county ya Kisi ngokorande gasi elinya sae antumire bali bandu mutara amanyabuya na so metwe kanisa ya 7 day Adventist ngatenga koba moyo no koba munyakene na ikoro bantu baoro bali okoraki mbago so na nchi ninge ne tuboyo na nchi tinko nyara gukora egento kando na kirina so metu ase kanisa. I'm happy that the church can see it, the church can smell, the church can talk. Nko lengo tewaiga abantu bamitu umwalimu esenge ncho mwana wona aralite kabo mulimo ntuma yadra moto kwana igoro mo father enkorandia nga okonyoro mwana omoko kule umwibuli wanza kolera gaki atayengo kina akinga kiakwa karomoke tanki nagende no ne school ekere school onyo kule kakitayengo kora no ne university kera kule onye kule school kakitari nkonyona ne gasi aragirye ntukieke abayibuli bae kago kwa waseta to mwabo kago kosima mo mwabo gaki
tale ngokoraki tale nkoralia tramuragelia ama kweli aya ale karase at every stage. Take heart. The family, you as your mwalimu gendera abana nyasaye woseseni ivolare will support where we can. Omwana ondenere not far when I'm told kuruga gabali ngekom nera asira mambe matangara. Also we want to give them pole ababanta abons n'abantu baitu. My wife na achicha kubaruraga. Actually she came here akagenda moino akarwaji family chance. And I'm happy today I'm sharing with you in this send off your mano mongina be strong. Work hard. Your sister a university go join yarenga. Na anybody molense who are joining university, who are in secondary, please work hard. Be like your sister Kerubo. Nkole ngwatebaye abantu aminto. Again, don't get in that I don't kwana lakini mo nganchire nkwana. Mo wancha contractor na no te to jamu agaje kuyi ko. Aya. Ndate ntebega chipara nchire umweshimiwa onguba kwana. Chipara Chonspi. I'm so happy at this morning, especially in Yaribari Church, what one contractor and a capable contractor or Korachi Para Chiri Chons, Chelot. Na Chiri Chinde Chi quotation to a Chi contractor, Chi contractor mpaka Chiri Chia Bosongo Gaya. Enko Baswanga ki contractor and Dion Seregas, a collegas. Chi contractor Chinde Tigabono Batevic mine. Chi contractor Chinde nche irani chi contract chiabo echireba yetu esenge njwa ngo go demand baka nukabere. They return. I'm making sure nga balibara ubakortegas nko baka nani. Lakini onero utakoleti no irutaro oche. Nta etemba sabe no irutaro oche tokorusi ororo tokubanguse buya tokobekero umuriro tokotebyo kolega asingia ekero kuna kugwanja kwa Yesu. Abandi ne kinyonzi bamenyete. Abamnabali kira. Tigatokora matanga na berama yakurumambi mpaka bona. Na ende ntayitemba sabe abasaye no nyemo nganchite ngenje mo nganjite kero monta okwa na gaiga motiga kwana tigale tama gombaye nto basako kochecheli monto ikiera gachire kuru engora yae mwanjira akoreki akore amaskani abororo ikiera barai bali bachorire onye tutagetiyo monto muganye 2027 odiri nerese ballot box. What's the matter? Yeah, abantu baye tu atari na barabuga iga bande bayimukire ba abone to kuganya na babwe kero chinga kiche nganchire ina te munkorege ntekemo